to'o agora governu seidauk iha lei ruma ne'ebé bele regula traballadór timoroan sira hodi hatama osan ba kofre Estadu. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kuarta-feira ne'e. Hahú husi prosesu atu haruka traballadór sira ba servisu iha rai-liur, tantu Austrália, Koreia no Japaun, governu seidauk iha lei ka regulamentu ruma kona-ba prosesu ka mekanizmu oinsá mak traballadór sira hatama osan ba kofre Estadu. No durante ne'e, traballadór sira haruka osan diretamente de'it ba sira-nia família, tanba ladauk iha lei ruma ne'ebé bele regula sira hodi hatama mós retornu ba kofre Estadu. To'o agora, SEFOPE nia programa haruka ita-nia maluk sira ba servisu iha rai-liur, tantu iha Austrália no mós Koreia ou Japaun, ita seidauk kria lei ruma ou regulamentu ruma hodi ita-nia maluk sira ne'ebé servisu rai-liur atu tama osan ba kofre Estadu. Ne'e seidauk iha. Ita só iha de'it maka sira haruka sira-nia osan ne'e mai diretamente ba sira-nia família. Ne'ebé ita seidauk regula sira atu kontribui ba kofre Estadu, to'o agora ita seidauk iha regulamentu ruma, lei ruma atu regula kona-ba prosesu ou mekanizmu oinsá ita-nia traballadór sira atu hatama karik taxa balun ba iha kofre Estadu. Ne'ebé to'o agora traballadór sira haruka de'it sira-nia osan mai diretamente ba sira-nia família. Signifika durante ne'e traballadór sira la tau osan ba Estadu? La tau osan ba Estadu, sira-nia prosesu hahú husi rekrutamentu to'o haruka ba, SEFOPE la fó, la iha buat ida sira selu mai SEFOPE ou selu ba Estadu, la iha. Só viza ho tikete ne'e maka husi parte Austrália nian, ne'e kompañia mak selu, depois de sira ba servisu maka traballadór sira, sira-nia osan ne'e ko'a, hodi selu fali tikete ou viza ne'ebé kompañia rasik maka responsabiliza. Reseita ne'e depende ba saláriu ne'ebé kompañia sira iha Austrália aplika hodi selu ba ninia traballadór sira. Ne'e ka lae? Kona-ba reseitas, tuir nia, ne'e depende ba saláriu ne'ebé kompañia iha Austrália ka Koreia aplika hodi selu ba ninia traballadór sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.